Gustavo Santiago, me conoce más por Santi. Voy a comenzar leyendo 3 micropoemas. Hay ecos. Hay ecos que callan. El ala de un poema roza la sien. Hay versos que dicen todo. A trasluz. Un cuerpo y su propio brillo. El brillo encandila el alma, tu cuerpo a trasluz. Prisma. Sin primavera, todo verano es invierno en cualquier otoño. Ahora un poemita homenaje a Ozzy Osbourne. Me encanta. Negatis Lux Tenebris, que más o menos quiere decir algo como entrelazar la luz y la tiniebla. Me tiembla el ventrículo, sosegada imagen de polvo hecho tacto inverosímil. Una quietud secular besa mis huesos y rosas se desintegran en mi piel. El cardumen de tinieblas se digiere escandaloso, macroseductiva garra se canibaliza, deslumbrándome de fosilidad perpetua. El accidente del hombre se resuelve en la cáscara, acostumbrado a la sombra, a la niebla del párpado, resumido en sus latires, y con estertores siendo grito proclama la umbra como su luz, al vacío como su todo, al estiércol como su flor, ya que en dédalos de sueños evanece. La clarividente carroña vitupera gusanos, asiniestra de lo real, tejiéndose en claroscuros entes, parsimonia de fantasmas. Esfinge de verbos en correspondencia con la luz, amamanta pesadillas de pedestales sirvientes y deja correr la cañería de las memorias. En un abérnico octaedro, la séptima ala dibuja su arcángel oscuro, a efectos de solventarme demonio, represor del abismo, insólito pecado de sonrisa glorificada. Llanto carmesí, oculto en el resplandor, donde sin acertijos ni ademanes se escupe la bronca y la mierda con cada latir inconexo de un corazón en llamas. Y por último, trazo a trazo. Quizás penumbra, lugar sin palabras, tras la última sombra, simplemente ser como algo impertérrito, solsticio desnudo de ilusa verdad, sitio yerto en algún equinoccio, como ser sustancia que llega por todas partes, trazo a trazo me voy juntando ante el vacío, quizás penumbra o sitio yerto, lugar sin palabras de olvidados fragmentos, se atestigua en contra tras la última sombra, impertérrito, desnudo, solsticio en algún equinoccio, como ser sustancia ante el vacío, la ilusa verdad que llega a todas partes, me voy juntando pedazo a pedazo hasta simplemente ser. Muchas gracias. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Buenas noches. A los que me conocen, hola. Para los que no, soy Gustavo Báez, perdón. Gracias, presidente de CIPAPE, por esta oportunidad. Nuevamente. Primero agarré un libro que dice Ángeles, Galería de Ángeles y Demonios, pero es un libro muy extenso, me parece. Voy a irme por lo seguro. Rubén Mareos ahí, a la vibra de la mar, unos cortitos. Pesadilla. Ni mis oscuras voces sonámbulas, ni el cerco de la amanecida puede contener las impávidas larvas, las fieras indecentes que aúllan en la sombra. Son cortas,
coleccionista. Desde el primer crepúsculo anduvo recogiendo amaneceres, y en la entreluz del Ángelus encontró en los estantes un acopio de ocasos. Es demasiado corto, ya mejor no había buscado detalles. Razón dialéctica, donde el punto pasó la historia, el hombre y su destino cotidiano, su ensangrentada telaraña de sueños y de ropas. Muchas gracias. Bueno, yo no quería pasar, pero ya me estuve obligado, ¿verdad? Así que no tenía nada preparado. Iba a leer un cuento, pero no lo estoy encontrando, así que ya que todos están leyendo poemas, voy a recurrir también a un poema de un poeta que me parece uno de los mejores poetas paraguayos, que es José María Gómez Sanjurjo. Y tiene una peculiaridad que todos sus poemas, básicamente, llevan como título la primera línea del poema total, ¿verdad? Así que este poema se titula Yo no sé qué palabras decirte. Yo no sé qué palabras decirte cuando tienes las manos caídas, cuando tienes los ojos mojados e inmensos, como si toda la ternura te cayese por ellos, velada y sumisa como el roce de una lluvia finísima. Ponen en tus párpados dormidos la curva de un puente de silencios, como si te venciera la sombra de los volantineros caprichos del sueño. Te abandonas a la dulzura penosa de saber que el amor es un cuento repetido que acaba en tristezas, y se te nubla el encanto de presentir que una vez besarás estos labios con el mismo cariño que esta noche los besas. Yo te quiero dejar en la frente una altísima caracola de estrellas para que tus cabellos suenen un camino de luces cuando te despegues. Pero no puedo inventar una caricia para tus manos cuando están levemente caídas. Yo no sé qué palabras decir cuando tienes los ojos mojados por una ternura finísima. Gracias. Se forzaba la tecnología a hacer. En realidad, yo suelo hacer el papel de un Dios cuando Morena recita yo pecadora. Y le suelo absolver al final, pero esta vez no le voy a absolver. Bueno, en realidad todos los poemas son para Celeste, ¿verdad? Pero algunos muy específicos. Ella tiene un local que se llama Punto Divertido, todos ustedes conocen, ¿verdad? Sí. Es una casona en Loma Carumán. Y yo escribí que era la casona de Celeste. Era una casa vacía, grandemente vacía, habitada por duendes nocturnales que arrecian en las noches de vendavales para luego esfumarse con el día. A veces dejaban sus huellas de cigarros o la miel derramada en el altillo, unos ecos sigilosos en los pasillos como un río arrastrando sus guijarros. Entonces llegó ella con su falda colorida, coqueteó con los duendes y les habló al oído con un lenguaje secreto, despojado de ruido, y aquella casa grande se llenó de poesía. Siempre estoy. Llámame, amor, cuando tú quieras. Si algún día la angustia te sofoca o el desasosiego te escupe de su boca, llámame, en fin, para lo que fuera. Arrímate a mí si el frío te estremece o si el cansancio sin tregua te acosa. Lucharé a tu lado contra el alma ojerosa y te cuidaré del recuerdo que entristece. Llámame, amor, sin más demora. Cuando el dolor se asfixie en tus costados, yo correré presuroso para estar a tu lado en el zumbido rojizo de una aurora. Este último porque me hace que tres no se le da. Sí, tres. Derribos,
Tú destrozas todas mis defensas, modificas mi rígida estructura y me despojas de mi falsa armadura con una sonrisa limpia e inmensa. Tú enmudeces la palabra en mi boca con tus dedos cruzando mis labios y conviertes en dulce el sonido agrio y se vuelve sinfonía la frase tosca. Tú invertiste el ADN de mi poesía, refugio de mi canción desesperada, y en un grito de alas liberadas, hoy también puedo cantar con alegría. Muchas gracias. Yo aclaro en mi perfil que soy sabinero y casi poeta. Casi poeta. Todo sabinero es un poeta. Soy Ana Tram. Les voy a leer unos poemas de mi poemario inédito, Incandescencia. Presentimiento. Espero, mientras pregunto a las hojas, a las hormigas de tus cuentos, ¿quién sos? Espero. Y esperándote no muero, digamos que tiemblo, imaginando tu aliento, presintiendo tu anhelo. No muero, suspiro, espero, suspendido el tiempo, el sonido y el miedo a mi alrededor, brisna bailando la danza del sol. Espero la daga del desaliento, el terror de caer al vacío, el golpe violento. Espero tu mano en la mía, tu boca en mi boca, tu savia corriendo, tu rabia muriendo. Espero tus ojos arrasados, tu sangre derramada, tu desaliento. Quisiera ser la cicatriz de tu olvido, el perdón que reclamas, tu fuego. Mi signo de interrogación aún abierto, ya presiento las penas, presiento tus ansias, tus alas, tu vuelo, y luego el silencio. Acepto la daga, si sos vos quien la clava en mi pecho, pero hacerlo despacio, muy lento. Acepto la vida, no acepto morir, acepto sufrir hasta el último aliento. Te elijo, te prefiero, te acepto. Todos tus besos, todos tus versos, toda tu risa y también tu silencio y el dolor que presiento. Este es un poema, historia, digamos, un poco narrativo, donde empleé la enumeración como estructura. Efecto mariposa. El viaje, la llamada. El saludo, las palabras. La lluvia de enero. El encuentro, las sonrisas, las miradas. El goce, el leve mareo, la escalera, el libro, las caricias, el tinto, los besos, el deseo, el café, la charla, las miradas, las palabras, el abrazo, las cascadas, el rumor, el rocío, las mariposas azules que libre volaban, la distancia, la llamada, el desencuentro, el silencio, el ruedo desoído, la confusión, la confesión, las lágrimas, la herida, el miedo, el caos, el vacío, las dudas, la angustia, el beso reprimido, el te quiero desolado, los fantasmas del pasado, las mariposas negras sobrevolando, el té de manzana con canela, el banco en la plaza, el kilómetro cero, mis lágrimas, el tiempo y la distancia, el cielo gris, la lluvia de abril, la soledad, la despedida, la esperanza, el tiempo, el silencio, el olvido.
Incandescencia, un poema muy especial dedicado a Nanín, a Eduardo, mi querido amor. Amor insospechado que me diste la mano, ¿en qué me has trastornado? Enojos constantes y piel anhelante. Soplo propicio a tu boca, incandescente, humo que asciende en el éter. Tuyas mis noches sean siempre y las mañanas. Nunca digas siempre, sentencia en bocas amargas. Siempre, siempre, siempre. Repito 3 veces.